Ngiyanibingelela futhi bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Namhlanje ke we are going to be carrying on nesifundo sethu upart 2. Uma mangabe sizama ukuthola ukuthi ke uPaulus lo luyini njengoba sichazile ukuthi bekukhona ibackground efuna sikhave before siqhubeke siye phambili. Namhlanje futhi sikupart 2 wale background le ngoba ufuna sindlalele ukuze sikwazi ukuthi uma sesichaza yonke into ibe iyenze isense egcineni kungabe ukuthi ngikhuluma into engeke izikwazi ukubambeka egcineni ngoba bazalwane ifuneka sikwazi ukuthi understand yonke into ngoba yonke into ihlangene, everything is interconnected and kuyabalekile ukuthi ke siyazi yonke in detail, angikubeke kanjalo nje. So last time as we are doing isifundo sethu sokuqala sibheke ukuthi ngabe sesikhathini sokugcina yini ngempela, ngabe izimpawu ezenzeka around umhlaba wethu, ngabe zonke lezi zimpawu zikhomba into eyashiwo uJesu yini na. And nangempela sitholile ukuthi as mangabe sifunda uMatthew 24 uyasichazela ukuthi ke yini ezokwenzeka ande kube khona ukuphela noma kube kuphela komhlaba, nama signs azokwenzeka uma sekuqala lesi sikhathi sokugcina noma sokuphela. And ngempela sawa check ama events nani sathola ukuthi ama earthquakes nokuvukelana kwembuso, izifo ezihlukene, ama natural disasters, zonke lezi zinto lezi sazibuka ukuthi as from umnyaka ka2020 zonke sesiqala ukwenzeka ngokusheshsha, zenzeka kanye futhi as well. Sathola ukuthi ke konke kuyahambisana nesithombe sika Daniel osithola la chapter 2 kwincwadi kaDaniel, la khona uNebuchadnezzar inkosi iphuphe isithombe lesi sikhulu esinekhanda legolide, kulandele isiliva ezingalweni nasemahlombe, kulandele ithusi, kulandele insimbi kanjalo, bese kuba ke ubumba oluhlangene nensimbi enzansi, kwehla itshe lashaya inyawo lapha ilokhuzana isithombe sahlephuka sangatholakala ophisi bakhona. And then sathola ukuthi ke lelitshe leli lakhula lagcwala umhlaba wonke, ukukhuluma ukuthi umbuso lo kaNkuluNkulu uzofika and then uqede yonke lembuso le. Sathola ukuthi lembuso le ivela kanjani na. Sathola ukuthi mangabe uqala lapha lindaba iqala ezulwini ukuthi isono ngenkathi singena sangena ngale ngelosi le esithi uLucifer. Lapha safunda Isaiah chapter 14, saphinda safunda uHezekiel chapter 28 ochazayo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi lengelosi enkulu eyinikwe zonke izinto ezinhle, idalwe kahle, inikwe wonke amatshe ekhethelo, igolide, iyingelosi enkulu esibekelayo noma ikerubhi elisibekelayo, ukuthi leli kerubhi leli lalithe lisithenjwa sezulu lenza kanjani ukuthi ligcine liusathane namhlanje oyisitha esimangalisayo sikaNkuluNkulu nesomuntu. Sakuthola ukuthi kungena kanjani sangena kanjani isono ukuthi naye futhi uLucifer lo akazange aze awe yedwa, but wawanengxenye esithathu yengilosi lezi sithi amadimoni ezisebenza naye emhlabeni ukwenza umhlaba ungcole ube lento iyona namhlanje. So sakuthola ke lo background, sathola nokudalwa komuntu ukuthi umuntu ke eventually wakudalwa naye, and ngenkathi edalwa umuntu naye wathi edalwa nje shortly after his creation usathane wamlinga umuntu wawele sonweni, kwaqala ukufa emhlabeni. Sathola futhi okubalekile ukuthi umbuso lo wawunikwe uAdam noEva ukuthi kube yibo abazobusa umhlaba nazo zonke izinto ezikhona emhlabeni, unjoba unikwe bona ngokona balalela inyoka usathane ayengene kuyona ekhuluma through yona. Babelalela usathane bangena baba ngaphansi kwasathane, manje babe ngaphansi kwaNkuluNkulu. uAdam iauthority yakhe ekubusa kwakhe kungaphansi kwaNkuluNkulu, but all of a sudden now iyashifta ilokhuzana istance sika Adam. Wathola ukuthi uAdam manje ngokulalela isitha akasayena owaNkuluNkulu, udisobey uNkuluNkulu, walalela isitha, wabake ngaphansi kwesitha, meaning iauthority yakhe wayiforfeita noma yamlahlekela, iauthority yakhe yawela esitheni. Sathola ukuthi ke uJesu uma ngabeke esethembisa ku chapter 3 verse 15 ofundeka kanje uthi ke
ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe, yona iyakuchoboza ikhanda lakho, wena uyakulimaza isithende sayo. Ngamanye amazwi la siyathola uNkulunkulu ekhuluma noSathane ukuthi ke uzofaka ubutha phakathi kwenzalo yesifazane nenzalo yenyoka eUsathane. Nawo kanjalo ukuthi inzalo le uJesu Kristu ezofika izochoboza ikhanda lenyoka, inyoka ishaye isithende noma ilimaze isithende salenzalo. Sathola lenzalo le uJesu Kristu, isiprofeto sokuqala esitshengisa ukuthi uJesu Kristu wayezofika ezofela abantu emhlabeni, ezothwala ihlazo labo lesono sabo, and ngaphezulu kwalokho ekuthwaleni ihlazo labo aphinde futhi awine umhlaba ubuyele kuNkulunkulu noma ubuyele kumuntu noma ubuyele kuAdam, because uJesu as iBhayibheli lisho lithi uAdam wesibili. Ngamanye amazwi as uAdam oqala wafeyila, lo wesibili akafeyilanga uJesu Kristu. Waphila impilo eperfect emhlabeni under the curse, under isiqalekiso sesono. Wakwazi yena ukuphila impilo engcwele ewumuntu, ethathe isimo sokuba umuntu waze wayofa esiphambanweni efela izono zethu ukuze sikwazi ukuthi sisindiswe, sikwazi ukubalwa njengabantwana bakaNkulunkulu. So now yonke icontroversy esiyithola eBhayibhelini bazalwane kusukela kuGenesis uthola lapha Genesis njoba kwafika uZamcolo nje nangale kwaZamcolo zonke izitori ezenzekayo no Josepha uzuyofika naku Moses, zonke lezi zigameko esibone eBhayibhelini igameko la khona uSathane ezama ukuvimba ukuthi lenzalo leyo esifazane ingafiki la emhlabeni, ingafiki izosindisa ihlabathi, ngoba ukufika kwaJesu kwakuchaza ukuthi uSathane uzalahlekelwa umbuso wakhe. So ngamanye amazwi uSathane throughout iBhayibheli uzama ukuvimba kwi-Old Testament, uzama ukuvimba uNkulunkulu icebo lakhe lokuzoletha uJesu emhlabeni ezofela ihlabathi. Wena ubuka istory nje ukuthi nasi istory mhlambe saZamcolo why abantu bakhohlakala ngalendlela le uNkulunkulu wazofuna ukubabhubhisa bonke. uSathane wezama ukuqeda ngomuntu ukuze akakwazi uNkulunkulu ukuletha iseed yakhe noma alethe inzalo yakhe leyo uJesu Kristu ezokwazi ukuzohlenga ihlabathi. Ngamanye amazwi uSathane wayefuna ukucorrupt umhlaba ngalendlela leyo ukuthi uNkulunkulu aza give up kuwona, azangangeneleli kuwona ekutheni awusindise. But ke unfortunately wafeyila kuyo yonke le gameke ezama nangalesikhathi sika Moses ezebulala zonke izingane nani zonke lezo igameko uSathane uzama ukuvimba ukufika kwaJesu Kristu. So yonke crux yeBhayibheli is centered kuGenesis 3 verse 15 ukuthi uJesu uNkulunkulu wathembisa ukuthi uzoletha inzalo yowesifazane le ezochoboza ikhanda lesitha esenguSathane, bakhululwe abantu bakaNkulunkulu esonweni, baphinde bakhululwe futhi nakuyena uSathane. So imi kanjalo le ndaba. So now uGenesis 3 verse 15 uNkulunkulu ke had to prepare a holy line noma uhlanga olungcwele la ekwakuzovela khona uMesaya lo esithi ke uJesu iwundlu langempela leli elazofika lizosifela esiphambanweni. Now uNkulunkulu wafuna ahlethi uhlango. That is why mabuzofunda iBhayibheli likhuluma ngegenealogy, ukuthi ngazi ngingayibeka kanjani mhlawumbe uyichaza kanconywana ukuthi iBhayibheli ihlezi limention ukuthi ubani wazala bani, ubani wazala bani, wathi seneminyaka emingaka wazala ba. uNkulunkulu wayenza amasibomo ukuthi arecount yonke lento le ngoba wayefuna sibone ukuthi uNkulunkulu wayekhethe kanjani iholy line yakhe la khona ekwakuzohamba kuvela uJesu khona. So it was important ukuthi uNkulunkulu ayilandelise khona uzoyibona ukuthi kusukela kuAdam uqhubeka noAdam uwehla nga down the line uzuyofika kuJosepha ukuthi ubani okwi-lineage yokuzalwa kwenkosi yethu uJesu, because uNkulunkulu had to prepare that line. And uSathane uye kwayezama ukuvimba that holy line ukuthi yenzeke ngoba evimba ukuthi uJesu angafiki emhlabeni azofela ihlabathi aphinde azowina umhlaba ubuyele kumuntu. So that's the crux of the matter. Mabufunda uGenesis chapter 4 verse 25 kuthiwa ke uAdam wabuye wamazi umkakhe, wayesezala indodana, wayiqamba igama wathi nguSeth ngokuba wathi
uNkulunkulu ungibekele enye inzalo esikhundleni sika Abela njengokuba uKhayini umbulele. Ngamanye amazwi understand ukuthi kukhona amadodana lawo 2 uKhayini noAbela. Ukule madodana nawo 2 uAbela was the one chosen kwiHoly Land because he was holy than his brother uKhayini. Wayengcwele uAbela enza lento uNkulunkulu ayifunayo. Nanokufika bezokhonza kuNkulunkulu ngenkathi isigameko siyathola ngenkathi uKhayini ebulala uAbela ukuthi ngenkathi efika bezokhonza kwakumele bafike nesilwane abazosifaka kwi-altar, then uNkulunkulu ehlisa umlilo as a sign ukuthi uya approve le sacrifice le ayilethile. Then leyo sacrifice le yayimela uJesu nakhona. Ngamanye amazwi that time benza umhlatshelo bewubeka lapha kwi-altar uNkulunkulu ehlisa umlilo, le altar leli ukhona isilwane lapha sasimela uJesu Kristu ezofika. Ngamanye amazwi they were living in hope, ethembeni lokuthi uJesu uzofika ezobafela. Ngoba noAdam wayetshela benoEva betshela ingane zabo ukuthi uNkulunkulu wasithembisa ukuthi khona inzalo ezofika echoboze ikhanda lesitha ukuze sikwazi ukubuyela back in favor kuNkulunkulu. So into uAdam noEva betshela ingane zabo as isikhathi siqhubeka bekhuluma bezixwayisa bezenza bezifundisa ngokulunga nani. So siyathola ukuthi uKhayini yena wafika nezitshalo of which izitshalo as represent uJesu, but imvu noma isilwane esasiclean sasi representa uJesu nomsebenzi azowenza. So that is why uNkulunkulu wawu rejecta umsebenzi kaKhayini wamkela umsebenzi kaAbela noma wamkela umnikelo kaAbela mengikubeka kanjalo. So ngamanye amazwi uKhayini wathemba emsebenzini yakhe, not kuma merits kaJesu noma kaMessiah oyezofika. That is why umnikelo wakhe was rejected, because akazange azathembele kwisithembiso uNkulunkulu asithembisa ozokhulula ihlabathi. So sathola ukuthi ke uAbela uma esefile ebula umfowabo, then uNkulunkulu wavusa uSeth naye uye ke manje sozoqhubeka neHoly Line, ngoba kwi-genealogy kaSeth ezoqhubeka yila kwakuzohamba hambe kuvuke khona oNoah, kuhamba bekuvuke olokhuzana, kuvuke oAbraham, oIsaka, noJakobe kanjalo, uzuyofika kuJuda uqhubeke njalo uzuyofika egcineni kuJesu Kristu. Now this is the history behind i-genealogy miqhubeka. Bese kuthi chapter 26 verse 4 uthi ngiyakusandisa isizukulwane sakho sibe siningi ngangezinkanyezi esibhakabhakeni, ngisinike wonke lamazwe nezizwe zonke zomhlaba ziyokubusiswa ngenxa yesizukulwane sakho. Ngamanye amazwi uNkulunkulu la ukhuluma ke noAbraham ukuthi ke ngaye izizwe zonke ziyobusiswa, izizwe zonke ziyabusiswa. No, I beg your pardon, but lana ukhuluma noIsaka. Ngamanye amazwi uIsaka uqhamuka kuAbraham. Ngamanye amazwi ilineage le isaqhubeka njoba sazi ukuthi ke as ilineage ihamba yafika kuAbraham, yathi mifika kuAbraham kwabu Abraham wazala uIsaka, uIsaka wazala uJakobe, uJakobe kanjalo wazala amadodana lakhe u12, and one of leyo indodana yakhe le ekwakuzoqhamuka uMesaka yona uJuda, indodana kaJakobe yes4. Now sathola nalo ukuthi ke kunale promise le promise uyayiphinda uNkulunkulu wayikhuluma nakuAbraham ukuthi ngaye ngesizukulwane sakhe noma ngaye kuzobusiswa umhlaba wonke, all nations, izizwe zonke zomhlaba izobusiswa. Why esho kanje uNkulunkulu? It's because kusona lesizwe sikaAbraham noma kumaloyens akhe noma kukhalo laAbraham kwakuzophuma uMessiah owezofika ezosindisa ihlabathi lonke. Ngabanye amazwi the whole world was going to be blessed ngenxa yeAbraham ngokuthembeka kwakhe ukuthi kwilineage yakhe kwakuzovela lo ozosindisa ihlabathi. So uma ngabe uqhubeka uGenesis 18 uthi ke uJehova wathi ngingamfihlela yini uAbraham engizakwenza na? uAbraham uyakuba yisizwe esikhulu esinamandla, ziyakubusiswa kuyena izizwe zonke zomhlaba, ngokuba ngimkhethele ukuba ayale abantwana bakhe nabendlu yakhe
emva kwakhe ukugcina indlela kaJehova nokusebenza ukulunga nokwahlulela ukuze uJehova amenzele uAbraham lokho amthembise kona. Genesis 18 verse 17 to 19 ukhuluma ke lana ngesigameko uNkulunkulu eyobhubhisa iSodoma ukuthi kumele yena amtshele uAbraham communicate naye into azoyenza. Ngamanye amazwi uAbraham wayomngani noNkulunkulu. uNkulunkulu wayemtshela ekhuluma naye izinto eziningi concerning the future nani. But in this particular case kukhona into ayisho uNkulunkulu kule statement sakhe ukuthi uAbraham uzoyala abantwana bakhe nabendlu yakhe emva kwakhe ukugcina indlela kaJehova. Ngamanye amazwi uAbraham wayezoqhubeza knowledge ngoNkulunkulu up until kuze kuvele kwilineage yakhe uMessiah. Ngamanye amazwi imfundiso kaAbraham ngoNkulunkulu ophilayo uzoyitransfer enganeni zakhe kanjalo ingane zakhe zidlulise from generation to generation kuze kuyofika kuMessiah as the hope of ihlabathi lonke ukuthi kuza ozosindisa abantu. Now uma sithola lapha kuGenesis 26 verse 4 no 5 ithi ke ngiyakwandisa inzalo yakho ibe ngangezinkanyezi zezulu ngiyiphe inzalo yakho onke lamazwe ngenzalo yakho ziyabusiswa izizwe zonke zomhlaba ngokuba uAbraham walalela izwi lami wagcina ukusho kwami nemiyalo yami nezimiso zami nemithetho yami. Ngamanye amazwi uAbraham wayegcina imithetho kaNkulunkulu egcina izimiso zaNkulunkulu imiyalo kaNkulunkulu ukusho kaNkulunkulu nezwi laNkulunkulu. Ngamanye amazwi uAbraham was a righteous man wayindoda yayilungile igcina imithetho kaNkulunkulu ngokusho kwalamavesi lawo. So uNkulunkulu lana ukhuluma noIsaac indodana kaAbraham ukhuluma ngoAbraham inceku yakhe ukuthi inceku yakhe ilungile kangakanani. Now mufika lapha yana ke ku Genesis 21 verse 3 uthi uAbraham wayiqamba indodana ezalwe nguSara ukuthi kuIsaac. We know that ilineage iqhubeka kanjalo. Emva kwalokho kwaphuma umfowabo uGenesis 25 verse 26 umfowabo isandla sakhe sibambele esithendeni sika Esau. Igama lakhe labizwa ngokuthi uJakobe. uIsaka wayeneminyaka amashumi ayisithupha ekuzalweni kwabo. Ngamanye amazwi la kukhulunywa ngokuba khona kwaJakobe. Ukuthi uJakobe la uJakobe bazalwa beamawele kuEsau noJakobe. uJakobe kwabamncane kunoEsau. But siyathola ukuthi lo mncane uye owagcina okhethiweyo kwilineage. But ingelosi yafike yakusho lokho icommunicator noma wakhe uRebecca ukuthi mangabe kuzalwa labafana lo mncane uye ozobe lokhuzana kuzobe uye ozokhethwa kwi-holy line. Now ku-Exodus 1 verse 1 kuya 6 kukhuluma ke ngokuthi uJakobe yena lo owazalwa eyiwele okwilineage ukuthi wazala amadodana ayo12 nendodakazi eyodwa. Uthi uverse 1 kuya 6 uthi lawo ngamagama amadodana kaIsrael afika noJakobe eGibhithe ileyo naleyo nabendlu yayo uRubeni uSimiyoni uLevi uJuda uIsakari uZebuloni uBenjamin uDani uNaftali uGadi noAshera sebebonke baphuma okhalo lukaJakobe babengabantu abangu70. uJosefa wayevele eseseGibhithe uJosefa wafa nabo bonke abafowabo naso sonke leso sizukulwane. Ngamanye amazwi kukhuluma amadodana wonke kaJakobe la ese12 ukuthi lamadodana lawo yiwo aphuma okhalweni lawa enza izizwe ezu12 zakaIsrael. Lezi ezinye izizwe ke zagcina iphelile kwasala isizwe sakaJuda nesaka Benjamin, but konke kwakubizwa ngokuthi uJuda konke ngalesikhathi ke uJesu ezefika emhlabeni wafikela kusona lesizwe lesi a descendant kaJuda. Now why nginarrate zonke le ndaba lebazalwane ngoba ngifuna sibuke uNkulunkulu esebenza emfihlakalweni kucebo lakho losendiso prepare abantu la ekuzovela khona inkosi yethu uMessiah le ezosindisa.
ngegazi layo. Now ngifuna sibheke ukuthi as uJesu prepare this holy line, while at the same time uprepare nesizwe ukuze lesizwe lesi kube isizwe sabapriesti, kube isizwe esizokwazi ukuletha knowledge yeqiniso ukuthi uNkulunkulu ngubani nokuthi ukhonzwa kanjani nezithembiso zakhe nako konke okuhle uNkulunkulu akubekele abantwana bakhe, kanye nama judgment futhi nezahlulelo zikaNkulunkulu ezibhlungu nazo uNkulunkulu azozehlisa if abantu bengamlaleli uNkulunkulu bengenzi ngokwentando yakhe. Now lana ke as uNkulunkulu eforma isizwe lesi, na amadodana nawo 12 enza isizwe sikaIsrayeli, lesizwe sikhethekile kuthiwa isizwe sabapriest. uNkulunkulu wathi siforma lesizwe lesi sakhula eGibhithe ngenkathi sihambe ngesikhathi sesomiso through uJosepha. Sakhula sasaba sikhulu isizwe, uNkulunkulu wasikhipha eGibhithe ngesandla esikhulu nangesandla senceku yakhe uMoses. Ngenkathi sikhipha uNkulunkulu kukhona into uNkulunkulu ayenza nalesizwe. Ngamanye amazwi lesizwe uNkulunkulu wenza into ebizwa kuthiwa icovenant naso, isivumelwano. Isivumelwano sasiphakathi kwaNkulunkulu nalesizwe, because kwakuyisizwe sasikhethekile la khona ekwakuzovela khona usindiso. Ngamanye amazwi uJesu wayezovela kulesi sizwe lesi. Now siyathola ukuthi lapha ku Exodus 19 verse 3 kuya 8 siyathola lesi sivumelwano lesi siqhubekayo phakathi kwaNkulunkulu nesizwe sakaIsrayeli. Uthi manje befunda kanje, uMose wakhuphukela kuNkulunkulu uJehova esentabeni wamemeza kuye wathi, yisho kuyo indlu kaJakobe ubatshela abantwana bakwaIsrayeli uthi, nibonile lokhu engikwenzile kwabaseGibhithe nokuthi nganithwala ngamaphiko okhoziganisondeza kimi. Kalokhu uma nilalela izwi lami nigcina isivumelwano sami, niyakuba yigugu kimi kunazo zonke izizwe, ngokuba umhlaba wonke ungowami. Nibe ngumbuso wabapriesti kimi nesizwe esingcwele. Yilawo mazwi ozawakhuluma kubantwana bakaIsrayeli. uMose wafika wabiza amalunga abantu wabeka phambi kwabo onke lawo mazwi uJehova amyale ngawo. Bonke abantu baphendula bathi, konke akukhulumileyo uJehova siyakukwenza. uMose wabuyisela kuJehova amazwi abantu. Ngamanye amazwi la uJesu uNkulunkulu wehla wathi cababa entabeni yaseSinayi. Wakhuluma ke uNkulunkulu nabantwana bakaIsrayeli. Siyathola bese ekhuluma lapha chapter 20 nabo, but before akhulume nabo the 10 commandments noma imiyalelo eyishumi leyayikhuluma, kukhona into ayenzayo uNkulunkulu before. Kukhona imarriage eyenzekayo noma umshado wenzekayo phakathi kwaNkulunkulu nesizwe sakhe esikhethiweyo. Uyachaza ukuthi uma ngabe belalela izwi lakhe begcina isivumelano sakhe, bayoba isizwe sikhethekile kuyena esiyigugu, baphinde babe umbuso wabapriest futhi as well. Ngamanye amazwi umpriest siyaza ngithi ukuthi uyimediator umpriest phakathi kwabantu noNkulunkulu. So lesizwe okuyisona esasikhethiwe ukuthi phakathi kwezizwe noNkulunkulu kube yiso isizwe esaso andisa ulwazi lweqiniso ngoNkulunkulu owadala izulu lomhlaba. Wonke ama-oracles, wonke ulwazi uNkulunkulu ekufuneke alideposite kubantu wayezokwenza through lesi sizwe and nothing else. Now mesithola ke la siyathola ukuthi uNkulunkulu ekhuluma amazwi noIsrael wabuyisa impendulo, as if they were saying vows la, noma besho ivumelwano ukuthi njengoba abantu musuku ubona abantu beshada ukuthi lo munye uyazibophezela komunye. Into ke eyayenzeka la izivumelwane leso ebabevumelane ngaso, uIsrael wazibophezela uNkulunkulu noNkulunkulu wazibophezela kuIsrayeli kanjalo. Ngamanye amazwi kwabe isizwe saNkulunkulu esikhethekile emthethweni through the covenant. Now uNkulunkulu mase enzile icovenant nesizwe sakhe, kwafuneke manje abanike icebo losindiso. Icebo losindiso elalizohlezi likhona kubona libakhumbuza uJesu zayo, kanti lifundisa futhi nezinye izizwe ukuthi kukhona uMesaya ozayo. And futhi not only that,
zonke lezi zinto lezi ababezozenza noma uNkulunkulu ayibatshela ukuthi abazenze zazizokwenza ukuthi iplan of salvation ihlezi fresh engqondweni zabo bazi ukuthi uNkulunkulu yini ayihlosile ngomhlaba nabo futhi ezisizwe na uNkulunkulu wathi ke ku-Israel awumakhele indlu engcwele la khona uNkulunkulu ezohlala phakathi nabo ngenkathi bephuma eGibhithe besehlane babezokwakha iTabernacle la khona uNkulunkulu ezohlala nabo in their midst ngamanye amazwi babezohlala amatendeni besurround iTabernacle lizoba phakathi nendawo kuyindlu la khona iglory noma inkazimulo kaNkulunkulu ezohlala khona njalo bahamba nalo bese bephinde balibeka baliassemblishe and then ba-assemblishe namatende abo kanjalo bebehamba nalo iTabernacle up until kwaze kwafika isikhathi la kwakhiwa khona iTemple kaIsrael but ke that is in the future but right now lesikhathi leso umufunda uExodus 25 verse 2 bese uyofunda futhi uverse 8 no 9 uthi khuluma nabantu bakwaIsrael ukuze bangilethele umnikelo kube yilowo nalowo anikele ngokuthanda kwenhliziyo yakhe ningilethele umnikelo wami mabangenzele iTabernacle elingcwele ukuze ngihlale phakathi kwabo yenzani konke njengalokho engizakunikhombisa khona umfanekiso weTabernacle nayo yonke impahla ekulo niyakuyenza kanjalo ngoba yamazi uNkulunkulu la unika instruction uIsrael ukuthi awumakhele iTabernacle nakhona futhi uma uNkulunkulu esho kanje akasho ukuthi uIsrael awuvela wakhe iTabernacle olithandayo ukuthi lime noma ingayiphi abayithandayo but uthi uzotshengisa uMoses umfanekiso ekufuneka balakhe ngayo ngoba yamazi abazakhele into abayithandayo nakhona nezimpahla eziphakathi kwiTabernacle nakhona nezingaphandle nazo futhi kufanele kube izinto uNkulunkulu azoyidirector ukuthi zakhiwe kanjani ama dimensions akhona ame kanjani ukuthi into engaka kufanele ibe ubude omngaka na yonke lonto leyo so uNkulunkulu did not leave them alone akabashiya ukuthi bazakhele ngendlela abathanda ngayo but yonke into uNkulunkulu wabanika instruction and there's a reason why uNkulunkulu enze kanjalo ngoba iTabernacle leli athi uNkulunkulu abalakhe lali itype yeTabernacle elisekhaya ezulwini ngamanye amazwi kwakuyithempeli akuthi uNkulunkulu abalakhe elumfuziselo wethempeli elisekhaya ezulwini it was a miniature version mhlawumbe ngichaza kanje nginibone mabe iarchitects le dwebe izindlu izofika idwebe indlu noma ibhilidi mase iyakha imodel encane ibhilidi noma yendlu ukuthi indlu ime kanje thothi uzobona nje into yakhiwe ngebhokisi ekuyiyona indlu but kodwa ibhokisi elirepresenta indlu ezokwakhiwa enkulu ezokwakhiwa ngempela omakhe ngamanye amazwi iTabernacle lana laliye miniature version elalikhomba iTabernacle elisekhaya ezulwini uNkulunkulu khona into ayifuna ukuyikhombisa yona uIsrael nabantu nathi ukuthi ezulwini kunje and zonke lezi zinto zimeleni ngoba zonke lama articles of furniture noma lezi impahla ephakathi zazi ne meaning yazo kwakukhona into ezazichaza enisongena kulokho esikhathini esizayo manje uma nibuka iTabernacle siyabona lapha ukuthi ke limi kanjani ke yabona kukhona amatende emaceleni abantwana bakwaIsrael ezibabehamba kuloya 40 years besehlana then bese kuba khona ke iTabernacle bese kuba khona into ebiyile khona ilinen le eyimhlophe eyayibiyile kube khona amagceke ngaphakathi then bese uma ungena lapha ya iyodwa indawo yokungena kule Tabernacle yayingekho enye indawo esesayidini noma engaleni noma engemuva yayiyodwa indawo yokungena uma ungena nje immediately uhlangana nealtar lokushiswa njengoba nibona umlilo engathi uyavutha lapha nabapriest besebenza lapha emva kwalokho ulandelwe umcengezana wethusi la wahlala khona amanzi abapriest kufanele bawasheke izandla nezinyawo before bayongena kwiTabernacle njalo le altar le lokushiswa ila isilwane esashiswa khona mangabe ufike njengobona lo muntu khona ugoqile lapha ubeka izandla zakhe kwimvu okuchaza ukuthi izono zakhe zonke uyazivuma ekwimvu bese imvu yabulawa
bese ibulawe bese abapriest bayisikeke bayibeke lapha ukuze ishe. Ngamanye amazwi leyamvu imele uJesu, lela altar limele isiphambano ngamanye amazwi, but sizongena kuma details ukuthi each and everything imeleni, what does it represent. And then mangabe usungena ngaphakathi nakhona futhi ungena kwithabanakele iyodwa indawo yokungena, azimbili, ayikho enye ozoyithola ngesayidini. There was only one entrance. And mabu bheka ungena ngaphakathi kwakunamagumbi ke amabili phakathi, kunegumbi lokuqala negumbi lesibili. Salibona ikhethini elilapha elihlukanise indawo engale nendawo enganeno. Le ndawo enganeno ibizwa ngokuthiwa ke indawo engcwele, bese kuthi indawo le engale kwekhethini kuthiwa indawo engcwele, the holiest of all. Kule ndawo enganeno uzobona nje lapha ukuthi ngesandla sesinxele uzothola lapha i7 branch candlestick, ngamanye amazwi ikhanyiso ezinezinti eziyisikhombisa lapha. Kwakufuneka ehleze ekhanya, kufaka amafutha lapha ehleze ekhanyisa lapha kuyithabanakele ngaphakathi. Then bese kuthi ngala isandleni sokudla kunetafula elaliba nezinkwa ezazu12, izinkwa leziya ezazu12. Then bese kuba khona ialtar elaliseduze kwekhethini lapha la okushiselwa khona impepho. Then ngale kwekhethini kutholakala khona umphongolo wesivumelwane owunemiyalelo 10 ngaphakathi. So abanye bazoyikhumbula le part le, abanye ke mhlambe baqalayo ukuyibona uma ufunda nje uExodus 25 uhambe nawo njalo uzobona zonke le zinto lezi esikhuluma ngazo uNkulunkulu ethi abazenze nokuthi abazenze kanjani. Now uma mangabe ubheka la siyabona lapha kumphongolo wesivumelano kuneyingilosi ezimbili, njengoba sichazile nje ukuthi leli altar leli tabernacle umfuziselo wethabanakele esekhayizulwini. Ngamanye amazwi lapha endaweni engcwele it is where esithola khona isihlalo sobukhosi, la isithe khona eyodwa le ngilosi kwakuLucifer engakawi esayingilosi elungile kaNkulunkulu. Siyabona le ngilosi zibhekene, impiko zivulekile, and siyathola ukuthi phansi kwazo kwesihlalo somusa kunomthetho, meaning there is law and bese kuba khona isihlalo sobukhosi somusa ngaphezulu. So there is law and then there is mercy, kunomthetho nomusa, all of it kuhlangene lapha in the holy of holies, like khona indawo engcwele kaNkulunkulu. So leli tabernacle li representa itabernacle elisekhayizulwini, but more than this, ngaphezulu kwalokho sizothola ukuthi yini enye leli tabernacle eli representayo. Lana nje ngizofunda le part le encane edila nomphongolo wesivumelwano, ngizochaza kancane. Uyokwenza isivalo sesihlalo somusa, Exodus 25 verse 17 to 22, ngegolide elicwengekileyo, ubude baso bube ngama-cubits amabili nengxenye, ububanzi baso bube yi-cubit nengxenye. Uyokwenza amakherubi amabili ngegolide elicangcathiweyo, ubeke emphethweni wesihlalo somusa ncazombili zazo. Uyokwenza ikherubi ngalinye libe sekugcineni kwezinhlangothi zombili, uwenze ekugcineni nxazonke ahlangane nesihlalo somusa. Amakherubi ayokwelula amaphiko awo ngaphezulu, amboze ngawo isihlalo somusa, abhekane ngobuso, ubuso bawo buyobheka isihlalo somusa. Uyosibeka isihlalo somusa phezulu komphongolo, ufake phakathi izibhebhe zamatshe engizokunika zona. Ngiyohlangana nawe lapho, ngikhulume nawe ngiphezulu kwesihlalo somusa naphakathi kwamakherubi amabili aphezulu komphongolo wobufakazi. Ngiyakukuyala ngakho konke oyakukhuluma kubantu bakwaIsrael. Ngamanye amazwi uNkulunkulu la uyala abantu bakaIsrael ukuthi benze umphongolo wesivumelwano. La khona ekuzofaka khona izibhebhe ezimbili zamatshe. La matshe lawa ekhulunywa ngawo are the 10 commandments, imiyalelo eyishumi oyithola ku-Exodus chapter 20. Now sathola ukuthi la makherubi kuthiwa awakhiwe lapha, akhiwe esihlalweni sobukhosi kuthiwa abhekane, but kodwa abheke
isihlalo somusa, meaning lama kerubi abheke phansi, and phansi kwesihlalo somusa khona umthetho. Njengoba siye sachaza ukuthi uLucifer noma uSathane esayingelosi kaNkulunkulu engcwele, umsebenzi wakhe was to safeguard the law of God, or to communicate umthetho kaNkulunkulu nezidalwa zasekhaya ezulwini, ukuthi ke isimilo saNkulunkulu basibone through uLucifer. Ngamanye amazwi, he was a type of priest. Ngikubeka kanjalo ngoba uma babe futhi uya kuHezekiel chapter 28, lamatshe lawa ayetholakala kuLucifer, amatshe akufuneka futhi later on uma uzofunda la kuExodus atholakala kumpriest. Isifuba sompriest sasiba nalamatshe lawa ahlukene uNkulunkulu ayithe asakhiwe nengubo zabo, okuchaza ukuthi kusinika indication of a priestly role uSathane ayedlala engakabi isitha, but esawu umntwana kaNkulunkulu. So kanjalo ke siyathola ukuthi le tabernacle nalama nalempahla phakathi isinika indication ukuthi izulu limi kanjani, noma ngeke kube ncamashi, but we have an idea ngokutshelwa ke iBhayibheli. Now Exodus 32 verse 15-16 uthi uMose waphenduka wehla entabeni ephethe ezandleni zakhe izibhebhe ezimbili zesivumelwane ezazibhalwe nxazombili, zibhalwe ngaphambili nangemuva. Izibhebhe lezo zazingumsebenzi kaNkulunkulu, nombhalo ubhalwe nguNkulunkulu wawuqopha ezibhebheni zamatshe. Ngamanye amazwi bazalwane la, uNkulunkulu ngenkathi esho imiyalelo eyishumi akawunikanga uMoses ukuthi kube uyena ozobhala imithetho, but uNkulunkulu wabhala uqobo lwakhe, wabhala ngomunwe wakhe ebhala imiyalelo elishumi. Why uNkulunkulu enze kanje? Wengathembi umuntu ngoba le miyalelo le kwakuyimiyalelo ethinta uhulumeni wakhe wasekhaya ezulwini, wawuthinta igovernment kaNkulunkulu uqobo lwakhe, because awukho umbuso survive bazalwane without umthetho. So umthetho wombuso kaNkulunkulu is found in the 10 commandments. That is why uthola isihlalo somusa, amakerubi amabili, umthetho weshumi. Ngamanye amazwi into esichazela yona la, i-foundation yombuso kaNkulunkulu is the law of God. And as we know ukuthi uma besifunda kwiTestament elisha ukuthi umyalelo kaNkulunkulu uyisimilo sikaNkulunkulu, the law of God isimilo sakhe. Ngamanye amazwi uNkulunkulu is able to express himself through umthetho wakhe nasemseni wakhe nangomusa wakhe, which is through his son, nokunikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. And it is love, uthando lonke lolu uNkulunkulu akhuluma ngalo la. Now esifuna sikuthole futhi ukuthi uNkulunkulu ngikumentionile lokho, but ngicela ukumention again ukuthi it is God who wrote. uNkulunkulu owazibhalela akanikanga uMoses. But le minye imithetho eminye esibiza ukuthiwa ama-ceremonial laws, ngoba ahlukene kabili bazalwane. Kukhona i-moral law, le umthetho kaNkulunkulu, the 10 commandments. Bese kukhona le minye imiyalelo uNkulunkulu ayinika uMoses. Lo myalelo uMoses ke wayibhala yena ngesandla sakhe, but le eyishumi uNkulunkulu akanika uMoses wayibhalela ngesandla sakhe. Now Hebrew 8 verse 1 kuya ku2 bese kubo verse 5 uthi umongo walokhu esinitshela kona yilo, sinompriest omkhulu onjalo osewahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi somkhulu emazulwini, uyisikhonzi sokungcwele nesethabanekeli lempela elamiswa inkosi, hayi umuntu. Bekhonza okumfanekiso nesithunzi sokwasezulwini, njengalokhu wayala uMoses eseza kuqeda ukwenza ithabanekeli, kwathiwa uyokwenza konke ngesifanekiso salokho owakuboniswa entabeni. Ngamanye amazwi bazalwane la siyathola futhi ukuthi uthi uPaul mechaza la kwincwadi yamaHebheru uthi sinompriest omkhulu onjalo ezulwini kuyithabanekeli elingakhiwa ngomuntu. Ngamanye amazwi lela thabanekeli esasemhlabeni lalakhiwa uMoses ngalesa sikhathi, but laphela lelo thabanekeli. Now umpriest omkhulu, which is uJesu, uye umpriest omkhulu kuyithabanekeli elisekhaya ezulwini. Ngamanye amazwi njengoba ngichazile bazalwane earlier ukuthi asikwazi ukuya kuBaba ngaphandle kwendodana. uJesu uyena esikwazi ukuya ngaye kuNkulunkulu ngoba uye umpriest wethu, uye imediator yethu.
So kuyachazwa la ukuthi ngenkathi uJesu esemhlabeni efa kwadabuka isihenqo sethempeli bazalwane siyakhumbula okuchaza ukuthi there was an end kwaphela indaba yokuthi kube nethempeli emhlabeni ithempeli esezosebenza elisekhaya ezulwini ngoba uJesu uye okade kukhulunywa ngaye ukuthi uzofika umpriest wangempela newundlu langempela okuchaza uJesu umpriest ezulwini and ukuthi me representa aka represent igazi lelwane lezimvu but to represent igazi lakhe as atonement for izono zethu ngamanye amazwi la bazalwane uma bechaza uPaul kwincwadi yamaHebheru ukuthi leli thabanekeli uJesu awumpriest kulona ithabanekeli elingakhiwa ngomuntu but elakhiwa uNkulunkulu leli njengoba ayexwayisiwe uMoses ngathi elakha la emhlabeni ukuthi akalakhi kanje nakanje ngoba lumfuziselo waleli sekhaya ezulwini. So ngamanye amazwi bazalwane we saw a shift ukuthi uJesu ngenkathi efa esiphambanweni umsebenzi wakhe ungakapheli. So that was not the end of icebo losindiso but icebo losindiso shifted from emhlabeni ukufa kwaJesu wavuka to ezulwini uJesu being a high priest. And sathola futhi mesifunda isambulo chapter 1 ukuthi isambulo chapter 1 sifica uJesu lapha ku chapter 1 egqoke iattire yompriest and ehamba kumakhandlela kwizinto ezisikhombisa zezibani zezikhanyiso. I language leyo oyithola kuyithabanekele ukuthi kwindawo yokuqala uyathola ikhandlela lela noma isibani lesa esinezinto ezazisikhombisa. So that symbolism siyayithola nakusambulo chapter 1 ekhomba kona ukuthi uJesu njengoba esekhaya ezulwini umpriest kuyithabanekeli langempela. So kubalekile bazalwane ukuthi leli thabanekeli la emhlabeni sifunde sazi ngalo ngoba yilo elisinika iclue ukuthi ithabanekeli lesekhaya ezulwini lisebenza kanjani. Ngoba usindiso lethu lincike lapho bazalwane ngoba yonke lento yayenzeka lapha yayithinta usindiso kuyithabanekele kwi-Old Testament elikhombisa yonke into uNkulunkulu azoyenza uma uJesu esefika emhlabeni and all the way ezazaye ekhaya ezulwini. So we need to understand this plan of salvation ukuthi each and every step kwakwenzekani na kanjani and isithinta kanjani thina njengoba siphila kulesikhathi esiphila kusona. Now kwi-altar lelokuqala we need to look at the symbolism manje ukuthi isymbolism ihamba kanjani why uNkulunkulu abeke le article le of furniture athi i-altar lokushiswa leli umcengezana kanje why uNkulunkulu ayibeke lezo zinto lezo zazichaza ukuthini zonke uziyongena phakathi uziyongena endaweni engcwele each and every one of those things zine meaning ekhona and ngizokuchaza nje kusobala bazalwane ukuthi zonke lezi zinto lezi zazichaze uJesu Kristu uqobo lwakhe nomsebenzi ayizofika ezowenza not just ithabanekeli nayo yonke into eyenzeka but nemigubho yakhona futhi iphasika ama feast of unleavened bread nazo zonke lento lezo ne day of atonement wonke lama lokhuzana lemigubho le yayikhomba uJesu into azoyenza emhlabeni. So uNkulunkulu engavelanga wabanika nje ngenkathi banika emthethweni ukuthi abenze kanjalo but yonke into uNkulunkulu ayetshela uIsrael yayinesizathu and yayibalekile ngoba yayikhomba uJesu but zonke lento zaziyisithunzi but uJesu mesefika then kwakuyena oyisubstance but zonke lezi zinto zaziyisithunzi but in order to understand umsebenzi kaNkulunkulu kufanele siqale kusona isithunzi sihambe naso size siyofika kuJesu esekhaya ezulwini ukuze sibe ne picture ephelele ngocebo losindiso. Now into yokuqala lapha esidilayo nayo ialtar lomnikelo lokushiswa. Siyalibona ialtar lapha ukuthi laliba kwakulawa kushisa khona njengoba ngichazile khathi nginikhombisa. Mufunda ngoJohane chapter 1 verse 29 uthi ngakusasa uJohane wabona uJesu eza kuye wayesethi bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa isono somhlaba. Nayo izindaba bazalwane ngamanye amazwi la uJohane umbhaphatisi ubona uJesu eza uthi behold nali iwundlu elisusa isono somhlaba. Ngamanye amazwi wonke lamawundlu kade ehlatshwa throughout history wonke ay representa leli wundlu langempela loqobo iwundlu elinguJesu Kristu ekuyena oyizosusa ihlazo lehlabathi. Kanjalo futhi nosambulo uyaconfirma lento le usambulo 5 verse 6 la khulunywa ngoJesu esebuya esevela emhlabeni enyuka esekhaya ezulwini eyospresenta kubaba
uthi mabefunda lapha ebhala kwisambulo uJohane uthi ngabona phakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine naphakathi kwamalunga kumi imvana kungathi ihlatshiwe inezimpondo eziyisikhombisa namehlo ayisikhombisa angomoya abayisikhombisa bakaNkuluNkulu abathunyelwe emhlabeni wonke. Ngamanye amazwi uthi uJohane laphayana ebona in vision wabona imvana kungathi ihlatshiwe. Ingalesikhathi uJesu ebuya eya ekhayizolweni eyosipresenta ukuthi ngabe baba umhlatshelo engwenzile emhlabeni on behalf of abantu ngabe uyamkelekile yini. Lapho uJesu uvele ngathi uhlatshiwe because wayenamanxeba akhe ayesakhona amanxeba ezandleni enyaweni nasesayidini lakhe akhombisa ukuthi umsebenzi uwenzile wokuqeda wokuhlenga umuntu and wanyuka wayosipresenta lapho and uvela njengewundlu and nisambulo simrepresenta njengewundlu uJesu ukuthi eziwundlu uye obenamandla ngegazi lakhe lokususa ihlazo lehlabathi but kulowo nalowo okholwayo uyena. Then bese siya kule part yesibili lo mcengezana lo wethusi ukuthi lo qala wealtar leli bazalwane li representa uJesu as our sacrifice. uJesu as umhlatshelo wethu. But musuya kulomcengezana lo indishi yethusi ikhuluma ngokuvuka kukaJesu. Ngoba seRoma u6 verse 4 no 6 usinika this idea. Uthi ngakho sembelwe naye ngokubhabhadiselwa kukho ukufa ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha sihambe ekuphileni okusha ngokuba uma sihlanganiswe naye ngokufa okufanayo siyakuba njalo nangokuvuka sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sesakhonza isono. Ngamanye amazwi uPaul uzama ukuillustrate la ibaptism nokuzalwa kwabusha bethu ukuthi siyafa sivuke kanye noKristu in the resurrection as sifa simbabhadiswa siculiswa sivuka we work in the newness of life. That laver noma lo mcengezi lo represents the washing, represents the death and the birth of uJesu ezosihlenga. Ngamanye amazwi lo mcengeza urepresenta futhi as well amanzi lapha represent umoya ongcwele as well because umoya ongcwele uwo futhi owenza i-cleansing because uJesu ngenyuka ekhayizolweni wathi bafunda bangahambi bangamuki up until baze ba receive isithembiso somoya ongcwele and umoya ongcwele iwona oyi-cleansing agent ekwaziyo ukuthi ihlanze izimilo zethu zibe lento uKristu ayifunayo. Then isibani sona ke wesithola phana kuJohane chapter 8 verse 12 uthi ngakho uJesu wabuye wakhuluma kubo wathi mina ngikukhanya kwezwe ongilandelayo kasoze ahambe umnyameni kodwa uyakuba nokukhanya kokuphila. Bese uthi uJohane chapter 1 verse 4 ke 5 uthi ke kuye kwakukhona ukuphila lokhu kuphila okungukukhanya kwabantu ukukhanya kukhanya ebumnyameni kepha ubumnyama abukwazanga ukukucima. Ngamanye amazwi lana ukukhulunywa uthi uJohane mechaza uthi uJohane uJesu ukukhanya kwani kwezwe uJesu usho himself ukuthi mina ukukhanya kwezwe. Ngamanye amazwi noJohane lapha ku chapter 1 uyachaza futhi ukuthi uJesu ukukhanya kwezwe. Ngamanye amazwi that seven branched lamp candlestick it represents Christ as the light. Umhlaba wethu is only receives light ngenxa yokuba khona kwaJesu. Without uJesu ngabe sesebumnyameni obumangalisayo. Uyo lethu ukukhanya, uyo lethu ukuphila. Ngoba without ukukhanya awukho ukuphila okukhona bazalwane because light is life. Then bese siya ke kwisinkwa lesiya. Izinkwa lezo 12. ngoJohane chapter 6 verse 51 uthi mina ngiyisinkwa sokuphila esehla ezulwini. Uma umuntu edla lesinkwa uyakuphila ingunaphakade. Phezu kwalokho isinkwa engisinikelayo ngenxa yokuphila kwezwe singumzimba wami. uJesu explains bazalwane ukuthi isinkwa is umzimba wakhe ngamanye amazwi. Ngamanye amazwi it represents uJesu in that sense ukuthi
wafika wanikela ngomzimba wakhe ukuze ihlabathi lisindiswe. Matthew 4:4 uthi kepha waphendula wathi kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayokuphila ngaso kodwa amazwi onke aphuma emlonyeni kaNkuluNkulu. Ngamanye amazwi isinkwa sithi represent umzimba kaJesu siphinde sirepresent futhi amazwi kaNkuluNkulu ukuthi izwi laNkuluNkulu yile siphila ngalo because yilo futhi elenza ukuthi kube khona ukuphila emhlabeni. Ngoba uNkulunkulu wakhuluma and then kwaba khona njengoba sazi ukuthi einsukwini ezo6 uNkulunkulu edala wayekhuluma izinto zibe khona. Kanjalo ke izwi laNkulunkulu is that bread as well ukuthi ngesiphile ngezwi ngesinkwa kuphela ese-physical but sidinga ukuphila futhi ngesinkwa somphefumulo esingamazwi kaNkulunkulu. That is why kubalekile bazalwane ukuthi ke izwi likaNkulunkulu libe kuthina. Altare lempepho kuthiwa ke imkhuleko nokulunga kwaJesu. Kuthiwa Mahubo 141:2 uthi umkhuleko wami mawufane nempepho phambi kwakho nokuphakanyiswa kwezandla zami njengomnikelo wokushiswa wokusihlwa. Bese ukuthi uSambulo 8:4 intuthu yempepho kanye nemikhuleko yabangcwele kwenyukela phambi kwaNkulunkulu kusuka esandleni sengelosi. uSambulo 8:4 ngamanye amazwi we have this illustration ukuthi njalo mangabe kukhona umkhuleko nempepho kanjalo iyashiswa nayo as well, right? Kanjalo futhi nabaseRoma u8:26 uthi ngokunjalo nomoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu ngokuba asikwazi esifanele ukucela kodwa umoya uqobo uyasinxusela ngokububula okungakhulumeki ngamazwi. Kepha yena ohlola izinhliziyo yakwazi okuqondwa ngumoya ngokuba unxusela abangcwele ngokwentando kaNkuluNkulu. Ngamanye amazwi nala siyathola ukuthi impepho le noma le altar yempepho yayirepresenta ama merits kaJesu. Ngamanye amazwi umkhuleko wethu awamukeleki ekhayizulwini ngaphandle komsebenzi kaJesu nokulunga kwakhe kanye nomsebenzi kaMoya oNgcwele. Ngoba asikwazi kufanele ngabe sakukhuleka kuNkulunkulu but umoya kuthiwa iwona obubula kuNkulunkulu okwazi ukumchazela kahle isimo sethu as we are praying because we don't know asikwazi ukukhuleka ngendlela ekufanele ngabe sikhuleka ngayo ngokusho kwaNkulunkulu nokusho kwezwi likaNkulunkulu. So ngamanye amazwi ukukhuleka kwethu kudinga kuhambe nempepho. Njengoba ubona lapha na manje ufunda uLuka 1:10 uthi ke isixuku sonke sasikhuleka ngaphandle ngesikhathi sokunikelwa kwempepho. Ngamanye amazwi ezimpepho ishiswa bakhuleka abazalwane okwenza ukuthi umkhuleko wabo uwamukeleke unuke kamnandi uNkulunkulu because as ishiswa impepho yayinyuka ihamba iyongena endaweni engcwele ngale kwekhetheni. Ngamanye amazwi asamukelekile kuNkulunkulu ngaphandle kwaJesu Kristu. Uye oyimerit yethu so that when we pray in the name of Jesus imkhuleko yethu bazalwane iyamukeleke. Without Christ bazalwane uJesu kuye isenta yayo yonke into yethu. Ngaphandle kwakhe bazalwane angeke sizithole lutho uNkulunkulu. Izibusiso nako konke sikuthola ngoJesu kuphela hayi ngomunye umuntu bazalwane. So I hope le part le iyazwakala. Then bese sifika kumphongolo wesivumelwano njengoba subona lapha subona kahle clearly manje ukuthi ke nazi ingelosi ezimbili amakherubhu ebhekene lapha phezulu kwesihlalo somusa nangu ne illustration kaMoses ephethe ibhebhe ezimbili zamatshe. Kuthiwa ke imiyalelo eyishumi iwufakazi ngoJesu. Ngamanye amazwi le miyalelo eyishumi i-transcript ye-character kaJesu. Ngamanye amazwi yonke into eshiwo ngomthetho ishiwo futhi ngoJesu noNkulunkulu. Yonke into eshiwo ngoJesu i-apply futhi nakumthetho, which means umthetho kaNkulunkulu uyi-transcript ye-character yakhe. Ngoba ufunda eMaroma 7:12 uthi ngakho ke umthetho ungcwele nomyalelo ungcwele ulungile futhi muhle. Right? iBhayibheli melithi umthetho ungcwele uNkulunkulu ungcwele naye. Mabe lithi umyalelo lithi umthetho ulungile uNkulunkulu ayekho umuntu olunge njengoNkulunkulu. And futhi God is good futhi muhle uNkulunkulu. When it says umthetho muhle umthetho is good kanjalo God is good all the time. Ngamanye amazwi the same characteristics umthetho omentionwa ngawo uPaul lapha it's the same characteristics esithola kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi umthetho loya
usho ncamashi isimilo sika Jesu Kristu. So as I've said bazalwane, yonke le nto leyana irepresenta uJesu uqobo lwakhe. Now bese siya kwimgubho ke yaka Israel. Yokuqala nje lapha yana ku Leviticus 23 verse 4 kuya ku5. Uthiwa nansi ke imkhosi emisiweyo kaNkulunkulu. Imhlangano engcwele eniyoyimemezela kubo ngesikhathi ezimisiweyo phakathi kwamabili ngosuku lwesi14 ngenyanga yokuqala yiphasika likaNkulunkulu lika Jehova. Ngamanye amazwi la umgubho wokuqala oba khona Israel ngenyanga yokuqala around April kanje kuthiwa umgubho wephasika. Now iphasika bazalwane sakhumbula istory sayo uma besibuyele emuva kwincwadi kaExodus ukuthi lali celebratewa ukukhishwa kwaIsrael ebugqileni base Gibhithe. But kodwa uma usuqhubeka usubuka umgubho lo umgubho celebrate as well newundlu elalizofika lizokhulula abantu ebugqileni besono. Ngamanye amazwi iphasika lilenzeke eGibhithe laliyisimboli yento eyizokwenzeka on a spiritual basis and a spiritual grand event yokufa kwaJesu ekhipha abantu bakhe esonweni ebayisa ekukhululweni, because isono uma ngabe umthandi wesono umenzi wesono uyisigqila sesono. But once wamukela uJesu nenkosi nomsindisi wathethelelwa wahlukana nesono, yila khona osokhululekile khona. Ngamanye amazwi iphasika lalimele ukuthi uJesu wayezoza abe yiphasika lethu akwazi ukusikhulula ebugqileni besono and futhi singabi kwi-curse of isono kanjalo. Ngamanye amazwi umgubho lo owawukhona owawenziwa. Number 2, kuba khona umkhosi wesinkwa esingenamvubelo Leviticus 23 verse 6 to 7. Lo mkhosi lo umele umzimba kaKristu, because lesinkwa lesiyakho isinkwa esasiphiwa esasingenamvubelo. Ngamanye amazwi yeast yayingafakiwe ngoba yeast most of the time eBhayibhelini iyisimboli yesono. So ngamanye amazwi lesasinkwa sasisenziwe sangaba namvubelo okuchaza umzimba kaKristu ongena sono owagcine umhlatshelo wani wehlabathi lonke as uzofunda lapha ku Leviticus 23 verse 6 to 7. Bese ke kuthi ke ku chapter 3 wesithathu umgubho ekuthiwa ulibo lokuqala Leviticus 23 verse 10 kuya ku 11. Thiwa ke yisho kubantu bakaIsrael uthi kubo lapho senifikile ezweni engiza kunika lona senivunile isivuno salo niyoletha kumpristi isithungo solibo lokuqala lwesivuno senu. Yena uyakusizungeza isithungo phambi kukaSimakade ophambi kaJehova ukuze namukeleke. Umpristi uyakusizungezisa ngosuku olulandelayo iSabatha. Right? So ngamanye amazwi lo mgubho lo wani wolibo lokuqala wave offering wawumele uvuko lukaJesu. Right? Wawumele uvuko lukaJesu ukuthi uJesu resurrected, the newness of life as they are celebrating isivuno nempilo as well. Kanjalo noJesu evuka ethuneni, conquering death as well, enqoba ithuna enqoba ukufa kanjalo. Not only that, but le wave offering le yayirepresenta umsebenzi uJesu awenza ukuthi ngekathi ephuma ethuneni akaphumanga yedwa uJesu ethuneni bazalwane, evuka. Mufunda uMatthew 27 uverse 51 kuya kuverse 53. Uthi ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi, umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka, kwavuleka amathuna, izidumbu eziningi zabangcwele awabelele zavuswa, baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe, bangena emzini ongcwele, babonakala kwabaningi. Ngamanye amazwi uJesu ngenkathi efa siphambanweni kwadabuka iveli njengoba kuchazele le ehlukanisa indawo engcwele nendawo engcwele. More than that, kwavuleka amathuna. Kwathi uJesu ngosuku ekhathi evuka ngalo, laba abangcwele abafa throughout history bavuka kanye noJesu, babonakala kwabaningi eJerusalem. Ngamanye amazwi
they were a sample mase ngikubeka kanjalo ukuthi babe yisampuli laba bavuka noJesu ukuthi yini uJesu ayezoyenza njengoba senqobile nje ekupheleni komhlaba ukuthi uJesu mebuya likhala icilongo lokugcina abangcwele bayovuka bonke emhlabeni wonke emagombeni amane omhlaba njengokusho kwaMatthew 24 ukuthi ezibevuswa emathuneni abangcwele emhlabeni wonke ila khona ekebe kuyisivuno esikhulu uJesu ayosenza but leso sivuno esikhulu uJesu uqale ngesincane lesalabangcwele as a sample azonywana ekhayizolweni uthi Nkosi baba nazi umhlatshelo engwenzile umzimba wami for abantwana bakho nayi isampuli engifika nayo yabangcwele labo laba ba representa laba engizohamba ngiyobalanda isivuno bese si ready sokuthi ngihambe ngehle ngemhlabeni ngiyolanda ibandla lami so ngamanye amazwi that is the representation esitholayo la kanjalo another thing futhi ke esitholayo la ukuthi ezisihenqo sethempeli sidabuka bazalwane that means ukuthi sekuphelile ngendaba yethabanakeli lasemhlabeni ngoba ithabanakeli lasemhlabeni lalikhomba owayezofika uJesu Kristu so if uJesu Kristu bese fikile isiphi isidingo sokuthi kuqhubeke ugcinwe imigubho leya ugcinwe ukwenza lapha ukuhlatshwe ilokhuzana izilwane lapha ama iwundlu nazo zonke ezinye izilwane sase singasekho bazalwane isidingo salokho ngoba uJesu uma esefikile ngoba zonke lento zazibiza yena aseke isidingo sokuthi kuqhutshekwe nazo that is why itemple la iveil yadabuka iveil futhi representa futhi umzimba kaKristu as well owadatshulela thina ngamanye amazwi there is no need anymore of itemple noma ithabanakeli lasemhlabeni ngoba uJesu wayesefikile kanjalo ke nemigubho le yephasika uhambe uye kuyiphasika nani lemigubho lesiyibalile already there is no need for them bazalwane ngoba zonke zazibikezela umsebenzi uJesu ayizowenza isinkwa lesiya uJesu wafika as the bread wahamba uJesu wafa wavuka wahamba nesampuli le esikhulume ngayo wayekhayizolweni so yonke lento they have been fulfilled so there is no need. That is why mangabufunda incwadi yabaseKolose if mengaphosisi ekukhuluma ukuthi angabe khona umuntu ozokwahlulela ngemigubho nani zonke lezo lezo ngoba izinto ezazikhomba uJesu uthi uJesu sesikholiwe ukuthi wafika then there is no need ukuthi siqhubeke nazo ukuqhubeka nazo ngamanye amazwi besiqhubeka nazo sisabikezela uJesu ozayo kanti leli cebo losindiso uNkulunkulu wayelinike uIsrayeli so that uIsrael uzo understand ukuthi yini uMesaya azoyenza mesifikile and wafika wakwenza konke lokho but amaJuda ke ngenxa ukuthi ayinenhliziyo eqinile reject uJesu anga understand aqhubeka nalezi zinto lezi ngoba bathi basalinda uMesaya even namhlanje amanye amaJuda lapha asalinda uJesu ozayo noma uMesaya ozayo thina siyazi ukuthi uMesaya wafika waphinda abuyele ezolweni uzobuya kwesibili ezolanda imandla lakhe then ifeast yesifo lapha nakuthiwa ifeast of weeks kuthiwa ke Leviticus u23 uverse 15 16 uthi ngosuku olandelayo isabatha eniyoletha ngalo isithungo somnikelo wokuzungeziswa niyozibalela amasabatha ayisikhombisa apheleleyo kuze kube ulusuku olulandelayo olwesabatha ngesonto lesikhombisa niyobala izinsuku ezingu50 bese ninikela kuJehova ngomnikelo omusha wokusa nhlamvu ngamanye amazwi la lo mgubho lo okukhulunywa ngawo la umgubho owenzeka 50 days after the last umgubho lo esidile nawo ukuthi lesi sikhathi lesi sasi representwa into uJesu ayizoyenza yokunikela yokuletha umoya ongcwele kubantwana bakhe ngithi akhumbula uJesu nkathi ehamba ekhayizolweni ukuthi wathi uJesu ngizonishiya nomduduzi ngamanye amazwi noma ngihamba mina but there will be another one kukhona omunye ozofika in my place azabe nani kuze kube sekupheleni anika amandla ngamanye amazwi uJesu wathi ke abangamuke eJerusalem sesigcwaliseke isithembiso uJesu asithembisa nangempela siyathola ukuthi ke 40 days after uJesu evukile wanyuka ekhayizolweni ngoba khona u10 days osele while abafundi bendawonye bekhuleka
and then ngosuku lwesi50 kwehla umoya ongcwele esuthola lapha ku chapter 2 kwizenzo kwincwadi yezenzo la khona 50 days ngempela according to ukuhambisana kwalekhuzana kwale feast le esikhuluma ngayo noma kwalomgubho lo nangempela umoya ongcwele wehla ngosuku lwePentecost bazalwane. So ngamanye amazwi zonke lezi zinto lezi lemgubho yayimele izinto uJesu ayizoyenza. So there's no need ukuthi sigcine ama feast of weeks lawana la kukhulunywa ngakho Leviticus 23 verse 15 kuya 16 ngoba uJesu wakwenza wehla umoya ongcwele and ivangeli lahamba ngesivinini esimangalisayo within a few years kwasigijima kuma millions kwabantu abazwa ivangeli ngenxa yamandla abawathola ngomoya ongcwele behambisa ivangeli. So that is the representation. Then bese uba khona umkhosi wamacilongo ukuthi ke uyasho lapha ku verse 24 uthi ngisho kubantu bakaIsrael uthi kubo ngenyanga yesikhombisa ngolokuqala lwenyanga niyoba nosuku lokuphumula ngokuphelele umhlangano ongcwele oyoba isikhumbuzo ngokuba nishaye amacilongo. Na amacilongo komekhala bazalwane they signify the coming judgment or they signify the ukuza kwaNkulunkulu noma ukuza kwenkosi. Ngamanye amazwi lo mkhosi lo waba fulfilled ukumemezela ukubuya kwaJesu but le part le ngizocela ukuthi ngene kuyona later on mase sidiscuss enye point ebalekile edila isigameko sesiprofethi sitholakala kwincwadi kaDaniel uchapter 8 uverse elika 14 but ke into esodila nayo in detail but ngifuna nje nikubeke in your mind as a question mark so iqedela lapho ngoba ngeke ngikwazi ukuchaza manje in detail but ngizonichaza so ichaza kahle mase singena kuyona ukuthi ke lesi sikhathi lesi sasimeleni and then bese ke siya ke kusuku lwesithupha umgubho wesithupha kuthiwa ke usuku lokubuyisana or the day of atonement uLeviticus 23 verse 27 uthi usuku lweshumi lwenyanga yesikhombisa lusuku lokubuyisana niyoba nomhlangano ongcwele nithobise imphefumulo yenu ninikele ngomnikelo womlilo kuJehova anikwenza umsebenzi ngalolu suku ngokuba lusuku lokubuyisana ukuze nenzelwe ukubuyisana phambi kukaJehova uNkulunkulu wenu. Yilo nalo muntu ongaye kuzithoba ngalolu suku uyonqunywa kubantu bakubo. Yilo nalo muntu oyokwenza umsebenzi othize ngalolu suku lo muntu ngiyakumbhubhisa angabe esaba khona phakathi kwabantu bakubo. Ngamanye amazwi usuku lokubuyisana usuku lweatonement ngizochaza kanje bazalwane ngendlela libaluleke ngalo usuku ngizochaza kahle futhi nakhona bese sifika kuDaniel chapter 8 ifulfillment yakhona ukugcwaliseka kwayo bese sifika kuona ukuthi lolu suku lwalibaluleke ngendlela emangalisayo bazalwane ngoba every day uIsrael wawufika let's say ngonile ngiqamba amanga noma ngibulala umuntu noma whatever ngizothatha imvu le ngihambe nayo imvu ngoba ngonile mengifike ekuThabanekeli noma ekuThempelini ngifike ngiconfess izono zami kuyona leli wundlu leli elirepresent uJesu bese lenze njani liyabulawa umpriest afike akhongozele igazi laleli wundlu leli ahambe nalo igazi leli umpriest ayongena endaweni engcwele afike ke afafaze noma acobhoze igazi kuyimpondo ze-altar lapha kanjalo alifafaze nalapha lokhu kukhomba ukuthi mina ngifike ngaconfess isono sami sangena esilwaneni lesilwane sirepresent uKristu engiconfessa kuyena ngamanye amazwi uJesu engafika lesikhathi into abakufanele bayenze na mebe confessile then isilwane sifa endaweni yami kufanele ngabe kufa mina but kufa isilwane endaweni yami then isilwane bese sibulewe igazi leli represents the life of that animal okuchaza ukuthi isono sisuka siya esilwaneni siya kuleli gazi leli lesilwane elihamba liya eThabanekeleni phakathi okuchaza ukuthi isono sami sisukile kumina saya kwesilwaneni sasuka esilwaneni saya kuThabanekeli sayo recordwa khona lapha endaweni engcwele wonke umuntu kwenza njalo throughout the year wonke umuntu mhlawumbe ubuye kabili mhlawumbe ubuye kathathu ngonyaka
wonke umuntu waIsrael but ngololu suku lelo suku lokubuyisana ila khona uNkulunkulu wayehlanza khona iTabernacle kanye ngonyaka and kuthiwa into efuneka ayenze uIsrael ukuthobisa imphefumulo yabo and kuthiwa umuntu oyengayenzi lento kuthiwa yenqunywa kubantu bakubo ngamanye amazwi this is how serious it was bazalwane ngendlela eyiyona lolu suku lolu ngamanye amazwi nje khathi uyihlupha wena wawubuza ukuthi ngabe zonke yini izono ngizivumile yini ngisanethuba ngoba benginonyaka wonke ukuthi ngiye ngiyovuma whatever isono engazivuma ukufa ngangangifeci uma lesi sikhathi sizesifika day of atonement ngingazange ngazivuma izono zami if umpriest omkhulu engena endaweni engcwele ngoba indawo engcwele kwangangenwa nominini kwangena ngalolu suku kuphela lapho mangabe wangena umpriest I was cut off from the congregation from Israel ngenxa ukuthi kukhona izono engayivumanga so kufanele ngihluphe ngenze into ebizokuthiwa i-self examination ukuthi ngibheke ukuthi zonke izono ngizivumile yini ngizihluphe ngizixake ngikhale kuNkulunkulu nginxuse wonke uIsrael kufanele kuhlangane lapho awekho oyisebenza kwausuku lokuzila lelo kuusuku olwalumangalisa ngendlela olunzima ngayo but into emnandi ukuthi once lolu suku lwaphela ngoba lolu usuku lokwahlulela lolu once laphela lolu suku lolu then bese ngenwa emkhosini wamadokodo umkhosi wamadokodo lapha ku Leviticus 23 verse 34 uthi yisho kubantu bakwaIsrael ukuthi kubo ngosuku lwesi-15 ngwelwa wenyanga yesikhombisa kuya kuba umkhosi wamadokodo uJehova izinsuku eziyisikhombisa ngamanye amazwi lo mkhosi wamadokodo wawuba after i-day of atonement noma usuku lokubuyisana la khona sekucelebratewa ukuthi uNkulunkulu usixolele izono zethu uIsraeli i-sanctuary siklenziwe manje ngamanye amazwi isihlanziwe i-sanctuary ngoba zonke lezo nade sizifaka lapha ya uNkulunkulu usenjani usesihlanzile ngoba wakubizwa uNkulunkulu wayecele izimbuzi ezimbili kukhona imbuzi ekakuthiwa uAzazel bese kukhona imbuzi kaNkulunkulu le mbuzi le kaNkulunkulu kwakuyimbuzi eyokuklenza i-sanctuary bese kuthi le ekuthiwa imbuzi uAzazel zonke lezono ekade ziconfesswa lapha ya abantu abaIsrael bezihambisa ngegazi lewundlu elirepresent uJesu behambisa izono zonke zathathwa ziconfesswe kule mbuzi le ekuthiwa Azazel le mbuzi mise confessiwe zona lezi zimvu lezi ayibulawa le mbuzi le ithathwa indoda enamandla strong man ihamba nayo ehlane ifike iyoyishiya khona le mbuzi le ayibulawa but sizokuthinta lokho ukuthi ku represent ngoba is prophet leso esingakenzeki esibiza umsebenzi ozokwenziwa uJesu Kristu esikhathini esizayo esingakude neze esibona sifunde iprofesi kanjalo so ngamanye amazwi bazalwane lemgubho le nale yelokhuzana yamadokodo asikakafiki kuwona iwona mgubho esingakafiki kuwona but lo wosuku lokubuyisana ngingasho ukuthi njoba sikuphila lesikhathi sikusona lesi sikhathi but ngizokuchaza kangcono ukuthi kwenzekani ezulwini and thina yipi duty ekufuneke siyenze as singabantwana baNkulunkulu siphila la emhlabeni on this account so ngamanye amazwi into ezizama ukuyichaza la engizama ukuyichaza ukuthi imgubho neTabernacle konke kwakurepresent uJesu nomsebenzi ayizowenza so konke bazalwane kwakumele uJesu okuchaza ukuthi lengxenye yonke le enye sesikhulume ngayo aseke isidingo sokuthi kugcine kugubhe zonke lezo zinto lezo ngoba there is no need anymore ukuthi sigcine ngoba uJesu ufikile wawenza umsebenzi it's just that lo wamadokodo iwona ke osasele ngoba asikakafike ekhaya ezulwini because it represents isikhathi sospenda ezulwini noNkulunkulu but ke sizongena kuona in detail mase singena esifundweni ngoba ngizodela ngirecap la ngibuyele emuva ngoba lama phathi athinta lezi zinto esikhuluma ngazo la namhlanje muthola phana kuMateyu 27 njoba sike sawufunda kuthiwa ke uJesu efa kwavuleka kwadabuka isihenqo sethempeli okuchaza ukuthi konke kwasekuphelile moya baseKolose chapter 2 verse 14 ke 17 uthi wayesula incwadi yecala lethu eyayimelene nathi ngemiyalo ekuyo wayisusa ngokuyibethela esiphambanweni
wabephuca izikhali ababusi nabanamandla wabathela ngehlazo obala ebanqoba ngesiphambano ukuxwayisa ngezifundiso zamanga. Ngakho ke mawungabikho umuntu onehlulela ngokudla nangokuphuzwayo noma ngemikhosi noma ngokuthasa kwenyanga noma ngamasabatha okuyisithunzi nje salokhu obekuzofika kodwa okuyikhona nguKristu. Ngamanye amazwi lawa bazalwane uPaul echazayo la ngoba seKolose 2 uchaza ukuthi kukhona incwadi yayimelene noIsrayeli. Le ncwadi le yabethelwa esiphambanweni. Incwadi yomthetho la khuluma ngayo uPaul. But ngifuna sinotice ukuthi incwadi akhuluma ngayo uPaul akhulumi ngemiyalelo eyishumi bazalwane. But akhuluma ngale mithetho leminye. Ngoba uthi meqhubeka uPaul mechaza athi angabi khona umuntu ozonahlulela ngani ngemgubho ngephuzo nangokudla nangemkhosi nangokuthwasa kwenyanga nangamasabatha. Athi konke lokho kuyisithunzi saloko okuzofika kodwa isubstance yakhona kwakubani kwakunguKristu. Ngamanye amazwi lemgubho yonke sasikhulume ngayo angeke sikwazi ukwahlulelwa ngayo ukuthi asigcini ngani njengePhasika nje for example, because there's no need for iPhasika. uNkulunkulu wasinika iordinance yesidlo ukuthi sihlephule isinkwa kuphuze iwayini siwashane inyawo ezisikhumbula into uJesu asenzela yona and futhi sibikezela ukuza kwakhe kwesibili. But leye Phasika uNkulunkulu he nailed it to the cross. Wayibethele esiphambanweni ngoba yayingasena sidingo ngoba lo yayibikezela yena iPhasika wafika wabe iPhasika lethu wasifela esiphambanweni. So yonke ke leminye imigubho vele it is irrelevant ngenxa yalokho. So ngamanye amazwi athi uma bechaza futhi uPaul lapha akhulume ngamasabatha. Ngifuna sicacise bazalwane ukuthi uPaul lana akhuluma ngesabatha bazalwane. Ukhuluma ngamasabatha ayedila nemigubho. Ngoba niyakhumbula kahle sifunda lamavesi esiwafundile elemigubho ukuthi ngalo suku kwenziwa khona umgubho kwakuthiwa kufanele kube isabatha abantu bangasebenzi, because isabatha it means to cease, it means ukuma ungasebenzi. So ngamanye amazwi lemigubho le mabe igujwa abantwana baNkulunkulu bangafuneki basebenze bakufuneka basabathe. They needed to rest, whether lolu suku lalifika ngolesithathu phakathi neviki lolo lesithathu lelo kufuneka kube isabatha, whether kube uLesihlanu noma kube yisonto noma kube umsombuluko. Lolo suku lelo mgubho oqondana nalo lolo suku kube isabatha kwangafuneka basebenze. So ngifuna sihlukanise bazalwane isabatha lemiyalelo yishumi lo myalelo wesine lo othi khumbula isabatha awufani nalamasabatha uPaul akhuluma ngawo la, ngoba lamasabatha akhuluma ngawo uPaul ilawo abethelwe esiphambanweni engaseke isidingo sokuqhubeka nawo ngoba uJesu wafika. Now usicacise le part le mufunda uDeuteronomy 31 verse 24 ke 26 uthi kwathi lapho uMose eseqedile ukuloba amazwi alomthetho encwadini aze aphela, uMose wawayala amaLevi ayethwala umphongolo wesivumelwano sikaJehova wathi, thathani lencwadi yomthetho nibeke ngaseceleni komphongolo wesivumelwano sikaNkulunkulu uJehova uNkulunkulu wenu, ibe khona ibe ngufakazi imelane nani. Sinayizwa indaba zalwane uPaul lapha kwincwadi yaseKolose uthi le ncwadi le emelene nabo ile bhalo Moses athi uNkulunkulu akayibeke esayidini lomphongolo, hayi ngaphakathi komphongolo. Ngaphakathi komphongolo kukhona imiyalelo eyishumi ebhalwe uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngaphandle kukhona incwadi emelene noIsrayeli yemthetho nemigubho yonke nokukhonza kweTabernacle. Zonke lento lezo bazalwane ezibhaliwe uMoses lapha kuthiwa zibekwe esayidini. So okuchaza ukuthi imithetho ihlukene kabili, ngizothi kabili okwamanje, but lo obhaliwe uMoses uhlukene kaningi bazalwane, but for now let us say uhlukene kabili. Ceremonial law bese kuba khona immoral law. Moral law ulomthetho obhalwe uNkulunkulu 10 commandments, bese kubuthi ceremonial law ulodila nokukhonza kweTabernacle. Bathe ngifuna sikubambe lokusho uPaul kubaseKolose bazalwane ukuthi lokho okwabethelwe esiphambanweni iloko okumelene nabantwana baNkulunkulu. And samthola uMoses ukuthi uyachaza ukuthi le ncwadi esiceleni komphongolo engaphandle komphongolo iyona ezomelana nabantwana bakaIsrayeli ngekathi eyala amaLevi.
So I hope bazalwane siya understand ukuthi yimuphi umehluko. So angasho ukuthi mangabe kukhulunywa ngesabatha bese uba nokuthi isabatha la bethu albethelwanga bazalwane isabatha ile part le yalemthetho emelene noIsrael eyabethulwe esiphambanweni eyabhalwa uMoses kwathiwa ayibeke eceleni komphongolo ngoba sisho ukuthi imithetho ihlukene kabili. Now ngifuna sibheke ke spiritual application before sivale isifundo sethu sanamhlanje. Number 1 ukuthiwa sisindiswa igazi lika Jesu kuphela bazalwane ialtar lokushisa ngamanye amazwi li represent uJesu but kodwa kune spiritual application kuthina on a personal level ukuthi uma sifuna usindiso kumele sidlule kulama steps lawo futhi sidlule kwialtar lokushiswa siye kumcengezi welokhuzana umcengezi wokuwashwa singene sibuka ukukhanya ngala siphatheke kwisinkwa ngala and then bese siyakhuleka and then siye endaweni engcwele and find righteousness of Christ and find mercy and find sithola umusa khona and sibe nesimilo esinjengesakuJesu njengoba imiyalelo kaNkuluNkulu uyisimilo sika Jesu. So ngamanye amazwi number 1 spiritual application esitholayo la sithi ukusindiswa igazi lika Jesu kuphela. Igazi la Jesu kuphela esindiswa ngalo elirepresenta ialtar ukufa kwaJesu bazalwane. Akekho umunye umuntu esingasindiswa ngaye. Ayikho enye indlela bazalwane. Akho mali esingayikhokha ukuthi sisindiswe. Akho umsebenzi esingayenza yokusindiswa but sisindiswa ngegazi lika Jesu kuphela. uJesu wavuka ekufeni kanjalo sifa naye sivuka sisizalwe kabusha ngombhabhadiso. Right, uma sifunda uJohn chapter 3 uyasho ukuthi ngesikwazi ukuthola ukuphila. uJesu uyakhuluma noNicodemus lapha ukuthi asikwazi ukuphila ngaphandle kokuthi sizalwe ngamanzi nangomlilo, meaning we need to go through ibaptism sibhabhadiswe bazalwane kanye sicwiliswe emanzini umuntu omdala afe. Njengoba usuke semanzini nje awuphefumuli ufana nomuntu ofile awuphefumuli bese uvuka ufana nomuntu resurrected ovuswe in the newness of life. Usuyisidalwe esisha manje esesilandela uJesu nokulunga kwakhe. So kanjalo ke imicengezi lo not only does it represent the resurrection of Christ but it represents thina esivuswa kabusha sibe idalwe ezintsha esizalwa kabusha sibe sidalwe ezintsha through ibaptism. Kodwa thabe sibhabhadiswa sithola umoya ongcwele futhi as well. Ngoba amanzi they represent the cleansing agent of umoya ongcwele ukuthi sibe idalwe ezintsha through umoya ongcwele as well. Then siya kwisinkwa lapha ukuthi isinkwa siyizwi likaNkuluNkulu esifundile uMatthew 4 verse 4 ukuthi ke akusisinkwa sodwa umuntu ayophila ngaso but izwi elivele emlonyeni. Ngamanye amazwi basathi akekho umKristu okufuneka aphile ngaphandle kwezwi laNkuluNkulu. Awukwazi ukuba umKristu ungazondli ngezwi laNkuluNkulu. Ikanje lento bazalwane. Njoba singabantu nje we have a spiritual side, we have a physical side, inyama nomoya kaNkuluNkulu awuphefumulela kuthina. So kanjalo ke inyama njoba sidinga ukudla kwesinkwa ukuze siphile. Uma sifuna ukuphila kwezikamoya bazalwane sibe ne connection noNkuluNkulu kumele sidle ukudla kwamoya which is izwi likaNkuluNkulu. That is why we find ukuthi abazalwane abaningi banenkinga yokungakwazi ukuhlukana nesono. Inkinga ile ukuthi sondla kakhulu umuntu wrong. We eat a lot of ukudla wenyama but kodwa lokho umphefumulo asikudli kakhulu. Silinda umfundisi ayosifundisa ngamasonto noma ngamasabatha kulabo abasabathayo ukuthi sikwazi ukuthola ukudla komphefumulo. But umfundisi uma engekho thina sifana nabantu abangena ku okuchaza ukuthi sidla kanye ngesonto, sidla kanye ngeweek. Yet kodwa sithi sifuna uba strong spiritually. Yikho inyama ehleze sikedula kangaka bazalwane. Kumele siphile ngezwi laNkuluNkulu on a daily basis. Sidle incwadi kaNkuluNkulu on a daily basis ukuze sikwazi ukuba strong spiritually, sibe fit ukuze sikwazi ukumelana nezimo zokuphila nezilingo ezilethwa yisitha uSathane. Nina ningukukhanya kwezwe. UMateyu chapter 5 verse 14 uthi uJesu angithi utheke uJohane uyena ukukhanya kwezwe. But lana uJesu sethi ningukukhanya kwezwe. Okuchaza ukuthi once uJesu oba ngaphakathi kuthina some internalizer ngezwi lakhe and salifunda izwi lakhe sathola that bread that strengthens us. Isinkwa lesi esinguJesu Kristu esiyizwi lakhe. Sasidla lesinkwa lesi siba namandla ukuthi sibe nokukhanya njengaye. Athi uJesu sini singukukhanya kwezwe. Ngamanye amazwi imisebenzi kaJesu yenziwe yithina, imisebenzi yokulunga
iyenziwe yithina ngoba sinoJesu ngaphakathi. Athi beqhubeka lapha nathi khulekani ningaphezulu ngoba seThesalonika 5:17 i-altar le empepho irepresenta abantwana baNkulunkulu abakhulekayo ukuthi asikhuleke singaphezulu bazalwane sikhulekele yonke into. But imkhuleko yethu most imkhuleko emaKristu iyamangaza. uNkulunkulu uyaxakeka mesekhayizulwini no ukuzwa amakhola mekhuleka ukuthi most of imkhuleko esikhuleka bazalwane imkhuleko edila nenhlala kahle yethu. Sithanda kakhulu ukukhulekela thina nemndeni yethu nento esifunayo ama promotion ukusebenza kahle nango engihlupha ilokhu nalokhu but seldom bazalwane si dedicate nje an entire day of prayer sikhulekela nje imphefumulo yabantu ebhubhayo, sikhulekele abantu abanenkinga, sikhulekela senze ukulunga bazalwane. uJesu mabu uzwa imkhuleka yayikhuleka mufunda iBhayibheli most 99% wemkhuleko kaJesu it was all about abanye abantu not yena. Kanjalo bazalwane nathi kumele siba abazalwane abakhulekayo because umoya ongcwele uyathokoza mebona si selfless. And lo mkhuleko wethu umunyuka ube yiphungela imnandi kuNkulunkulu ukuthi umntwana wami for once wazikhohlwa yena but walalela wenza okuhle ngokucabangela abanye abantu either than uyicabangela wena. Kwenye inkathi lo promotion ethola oyifunayo noma lo msebenzi ofunayo ngeke uthole until uzofunda ukuthi impilo ay revolve around wena but bacabangela nabanye abantu abahluphekayo nabanani. uNkulunkulu ufuna siba ama Christians are selfless. uJesu wayenjalo bazalwane ngoba kuthiwa sabalandeli baJesu nje uJesu waye selfless, wayenikela without even thinking twice. Isikhathi sakhe ngeenergy yakhe konke ayinaka uJesu kwaphelela kwaze kwafika esiphambanweni waze wanikela ngempilo yakhe ekugcineni ngoba isingasekho enye into angasinika yona ngaphandle kokuphila kwakhe. Nathi uNkulunkulu ufisa sibe kanjalo bazalwane. It's difficult kunzima ke kodwa ukufika lapho ngoba inyama yalwa nayo ngoba i-selfish ifuna okwayo. Isono isilonto le selfishness no Sathane ezulwini efuna into enganikwanga yona selfishness ukusicabangela. Nathi ufune silo nalento le bazalwane up until sinqobe sibe nesimilo sinjengesaNkulunkulu. Kanjalo futhi ogcina imiyalo yakhe uhlala kuyo. 1 John chapter 3 verse 24 athi indawo engcwele kuthiwa ugcine imiyalo uhlala kuye. Ngamanye amazwi when we obey uNkulunkulu John 14 verse 15 uthi ongithandayo ufuna ungithanda uyogcina imiyalo yami. There's a love thing ekhona ekugcineni imiyalo kaNkulunkulu. Sigcina ngoba nakho simthanda and sifika esimilweni ngoba sibuka yonke le phase uNkulunkulu asidlulise kuyona. We are justified bese siyangcweliswa bese ke emva kwalokho siya glorification whereby sikhonkarisha isono ngokusizwa uNkulunkulu because ayikho into uNkulunkulu angeke azayenza. Unika wonke amandla uJesu okusi-empowerisha ukuthi lempilo akwazi ukuyiphila engenasono nathi singakwazi ukuyiphila uma silale sithobele yena savumela umoya ongcwele usebenze ngokuphelele empilweni zethu ngoba asinawo ukwenza ngamandla ethu but if mabe sisubmita ngokuphelele uNkulunkulu uyakwazi ukusiza ngamandla omoya ongcwele ukuthi sikwazi ukuthi siphile a victorious life. Now why bazalwane ke sichaze in detail i-altar itabernacle sangena kwemigubho sangena kuzonke lezi zinto lezi ingoba icebo losindiso leli sikhulume ngalo egcineni lama spiritual application izwi laNkulunkulu ukufa kwaJesu ibaptism ukuthi uJesu ukukhanya nathi sibukhanya kwezwe kanjalo isinkwa lesiyana esichaze izwi laNkulunkulu umkhuleko nemiyalelo eyishumi endaweni engcwele zonke lento lezi ucebo losindiso lolu bazalwane ukuthi ufune sidlule kuzonke lezi zinto ukuze sifike endaweni engcwele whereby isimilo sikaNkulunkulu sitholakala kuthina. We need to go through this process. Samukela uJesu njengenkosi nomsindisi sidlule kwibaptism sifunde izwi laNkulunkulu sibe ukukhanya ngemisebenzi emihle bese siyakhuleka and then we reach indawo engcwele. Now uSathane ngesilo lesi esizokhuluma ngaso later on ukuthi uSathane wasebenzisa lesilo ukususa icebo losindiso kubantu ukuze abantu bangakwazi ukusindiswa but balahlwe ngenxa yalesilo lesi. Lesilo sisuse umongo wocebo losindiso sasusa even uJesu uqobo lwakhe kubantu. So
lento esenziwe lesilo lesi uDaniel uyichaza kahle sisazongena kuyena ukuthi as lesilo si remove lezi zinto lezi iyona into eyenza ukuthi sikwazi ukusi-identify ukuthi singubani. Ngoba lo osusa ucebo losindiso kubantu uye omphiki Christ ngoba uphikisa into uJesu ayifikele ezoyenza emhlabeni. So le study bazalwane ngiyazi ukuthi mhlambe kwabanye a sound kahle in terms of ukuthi why sibekiwe ngoba thina sifuna ukwazi ngoPaul lesilo. But kubalulekile ukuthi sazi ngalezi zinto lezi ngoba iyona ezosinika imhlahlandlela ukuthi sikwazi ukusi-identify isilo ukuthi singubani. Ngoba sisusa ucebo losindiso kubantu lolu olusuka laphana kwisizwe saka-Israyeli size sofika kulesikhathi esiphila kusona namhlanje. So uNkulunkulu ngathi anganibusisa bazalwane ezinicabanga ngale ndaba le ni rehearsa yonke lento le nibheka lezi zinto esikhulume ngazo ukuthi zifitha kanjani, because when we go forward kumele yonke into esoyifunda izowenza sense bazalwane kuzokhanya ngenxa ukuthi we have understood the Old Testament. Ngoba asikwazi ukunderstand iTestament elisha, iTestament edala singa-understand ukuthi uNkulunkulu kuze kufike la azasifikise la imapha ama steps adlule kuwona and what were the reasons behind. So uNkulunkulu engathi anganibusisa bazalwane as you contemplate lesi sifundo lesi sizothobisa amakhanda mesikhuleka. Baba wethu esikhayizulweni, once again baba siyasithoba enyaweni zakho nasi sifundo Nkosi yami sesiwile kubazalwane Nkosi basizwe. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubaphi understanding ephelele ukuthi basifunde basiqonde kangcono Nkosi yami ukuze bakwazi ukuqonda Nkosi isikhathi esiphila kusona nokuthi imapha amaqhinga sathane awenzayo ukusihlukanisa nawe ngokususa Nkosi icebo losindiso kuthina ngoba engafuni ukuthi sisindiswe sibe sekhaya ezulwini nawe Nkosi yami. Siyacela Nkosi ukuthi usisize baba ngayonke indlela, usiza abazalwane Nkosi yazibelalele nabo Nkosi nemndeni yabo ukuthi bakwazi Nkosi nalento mase beyifundile bayicommunicate nalabo ababathandayo ukuze Nkosi sisindiswe sonke sihlangane Nkosi ekhaya ezulwini sesizokudumisa Nkosi ingunaphakade. NgoJesu baba siyakhuleka, amen.